Ɛeslama-nwen, ad ken-iɛuzz Rebbi, akka ula d kenwi ɛzizit daɛni. Imi d-testeqsayem fell-aneɣ kan sik yermi nesɛa ciṭuḥ n lbenna, ciṭuḥ n tiẓudiya. Ad ɣ-inṭeq Rebbi f ṣṣwab, ncallah, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid ayeffus, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d lemwansa n lumma, yeɛni ad dhun, ad nemsufeɣ akkit akken iqwem, ncallah. Ncallah. Tura ad wen-d-iniɣ kan, atan ifka-d Rebbi taswiɛt lɛali, amergi nḥemmed Rebbi, ma Rebbi sebḥanu akka i ɣ-d-yenna, inak walim-iyi-d deg lewseɛ, nekki ad ken-id-waliɣ deg ddiq. Ihi ula d tura ilaq ad nḥemmed Rebbi, atan ifka-d Rebbi tarwayt tɛedda, ifka-d Rebbi tizegzewt, ifka-d Rebbi leɛwacer, d ussan n lḥiǧ, d ussan n lɛid, d ussan n lfuruḥ, d ussan n tebḥirin, d ussan n lmal, d ussan yeɛni n lemɛacra n lɣaci. Ilaq ad nfares tagnit, qqaren-ak fares lehna uqbel ccwal, fares tazmert uqbel lehlak, fares kul lḥaǧa i d-ixleq Rebbi d afares. Umbeɛd ma tusa-d tin n diri, knu-yas, ma d tin lɛali, d tin i wen-d-qqareɣ akkenni, cɛel i wallen-ik ad iɛeddi wawal-ik. Wamma ma tɛundeḍ ddunit, ur s-qqaren ara ddunit, yermi yella deg-s dduni. Ayen n diri, yeɛni, akka, akka, ayen ixuṣṣen. Surtout lweqt-agi, ata teṭṭalad deg les étages yesɛa, neɣ deg leḥwari, neɣ deg dduzan, ṣṣabun, acḥal n ṣṣabunat. Dduyat, acḥal n dduyat. Lmakla, acḥal isafaren, acḥal. Acḥal isufar. Lqecc, tɛelmeḍ lxalat-agi-nneɣ acḥal tqendyar i sɛant. Nekkni acḥal, umbeɛd akken i yella lxir, i yella lɣir. Umbeɛd llant tmucuha, ttawin at zzman timucuha, ini-ak asmi tessawal ddunit, yeɛni, ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, mi d lmeɛna-nni i d ṣṣeḥ. Akka. Nnan-as i wuccen, atan immut-aɣ welɣem, ruḥ ad tmeṭleḍ. Rrmel d rrmel, ishel, ruḥ mṭel-it. Iruḥ ad t-imeṭṭel, ay almi yeqqel-d f 4 neɣ f 5, issalhat, nnan-as ṭṭuleḍ, ini-as amek ṭṭuleɣ? Ini-as d aɛdaw tura i meṭleɣ. Ha? Ini-as aqejjar annect n lmaderya, amgerḍ annect n ujgu, imeẓẓuɣen annect ilat, aɛebbuḍ annect ilat, i win imi qqaren ṛbu belmeẓẓuɣ ad d-ibin belqejjar. Ini-as ṛbuyta mazal ta. Ihi newweḍ ar ɣur-s. Ula d tura lweqt-agi, ṛbuyta mazal ta, xedmet ta, txuṣṣ ta, izad wa, ixuṣṣ wa. Alors, yeɛni, akken i d-ifka Rebbi lxir, i d-ifka ayen nnayeḍ. Akka i d-yenna yiwen, d ameddakel, nniɣ-as, tfukem lebni neɣ mazal? Ini-ak wa yettfaka lebni, ini-ak teẓriḍ lweqt ara ifak lebni, ini-ak lebni aneggaru, tama ara k-d-rren timedlin. D awal lɛali. Yeɛni, ad k-d-iniɣ, zdat zzman ttawin timucuha, tiqṣaḍ-agi akkit, les proverbes zik-nni, parce que tin i qqaren akken s teqbaylit, bouche à l'oreille. Ulac akka tamacint-agi, neɣ ṛṛadyu, neɣ la télé, neɣ ttebranchiḍ. D kečč d nekki i d lemri. Akka. D kečč d nekki, efk-itt-id, ad k-tt-id-rreɣ am tmenčart. Timucuha-nni d les proverbes, d widak deg wacu i d-qerran medden. D win i d aɣerbaz, d win i d likul n lweqt-nni. Yerna d timucuha, nekki ttawiɣ timucuha iḍran. Tidak réelles. Tidak i lɛali. Yiwen ɣur-neɣ iqqel deg Fransa, les années 70, yami d 80 akkenni. Neɣ iqqel-d, iwwi-t-id uṭaksi deg Lezzayer, yami d-yuli nnig Sidi Ɛic, ulac trisiti. Deg Iḍiban akka, ulac trisiti. Ddwar-agi merra d ṭṭlam. Iqqim acifuṛ-nni yugad akk ya. Anda i tzedɣem akka, anda tellam akka, ma yella mazal yebɛed, ma yella kada. Nnan-as qrib, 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 qrib. Yarmi d-iwweḍ ar taddart, icehhed, ixelleṣ-it, ini-as ur ttagad ara, ḥaca lxir. Ikker-d uṭaksi, yerna ẓriɣ d acu i s-d-yenna. Ini-as a mmi, a wen-isker Rebbi ttawil, txeddmeḍ-d aɣrum i tafat, tessetteḍ-t i ṭṭlam. Teẓriḍ? Ixeddem-it-id i tafat. Ittruḥu-d ar dagi, isett-it i ṭṭlam. Nekki kriɣ-d aṭaksi deg l'aéroport deg Lezzayer ɣer uxxam. Umbeɛd deg leɛmer-is umexluq-nni ur yessin lǧiha-nni-nneɣ. Mi yeddu deg Ferɛun, neqqar-as asif Umasin, ibda tasawent, les virages, les virages, les virages. Anda d-icwi, anda qrib armi ur teqqar-as mazal, mazal, netta d tiziri. Nek waqil ɣer wayyur i nettali ay mexluq-aya. Umbeɛd, lhedra merra tesɛa lmeɛna. Tidet. Yiwen ɣur-neɣ d ɛemmi, iruḥ akka ɣer lɣerba, ur d-yeqqil ara ma 30 neɣ 40 sna. Ceyyɛen-as lwaldin-is, nnan-as: "A Meḥmud a mmi, qqel-d, ad tẓureḍ axxam-ik, arraw-ik meqqrit, ad teẓreḍ yemma-k, ad teẓreḍ baba-k, ad teẓreḍ taddart-ik." Ini-as: "I tura mi d-teqqarem akka, ruḥet tebnam kra, teḥlam kra." Yella kra ibeddlen. Nnan-as: "Aql-aɣ akken i ɣ-teǧǧiḍ kan i nella, d kečč kan i nettraǧu ma yella." Teẓriḍ amek i sen-d-yenna? Ini-as: "Ɛuhdeɣ axxam i ikeččmen deg yiwet tewwurt, am uɣyul, am uqjun, am tyaziḍt, am lɛebd." C'est vrai, axxam n zik akka mmugen. Axxam n zik, deg yiwet tewwurt akk ikeččmen. Aɣyul sinna, azger sin, tafunast sin, tayaziḍt sin, awtul sinna, ffɣeɣ-d ɛad zzin, mazal ad qqleɣ. Alors, qqaren-ak lhemm yettaɣ-d taḍsa. Ẓriɣ. Yeɛni, meɛna quand même c'est un dialogue, quand même d lhedra. D tidet. D timsefra. Yesɛa lmessage. Yesɛa lmessage, zik ttawin timucuha ar lkanun, même arraw-ik ad tɛelmeḍ ma yella sellen, ma fehmen, ma ur settuyen ara, ma ṭṭafaren. Ssinen ar lkanun akk i d-qqaren at zik-nni. Voilà, akka. Yeɛni, acu d umeslay, umbeɛd zik-nni daɣen i tella nniya. Tella nniya, tella lbaraka, tella ṛṛeḥma, tella tikci n Ṛebbi. Acuɣer i k-qqaren axxam-ihin tewwet deg-s lkimya? Tessneḍ acu mi qqaren lkimya? Lbaraka, neɣ? Lkimya, tsemma ad tesleḍ i yirden ttcercuren. Ma tekkreḍ tezliḍ izimer, Allah ibarek, ḥemdullah, ad tafeḍ taffa, Allah ibarek. Neɣ ad tesleḍ ad tafeḍ sbeɛbuɛen izamaren. Ad d-tafeḍ aɣelmi sdaxel n ufrag, Allah ibarek. Ttamnen ula d Ṛebbi yettak-asen. Ilmend nniya-nsen. Cfiɣ deg lgirra-nni, llan lɛibad kkaten-ten akka s rrṣaṣ ur ttlaḥaqen ara. Sɛan lberhan, sɛan lemḥibba n Ṛebbi. Ifka-yasen-d Ṛebbi tuṣṣra. I win imi qqaren tacḍaṭ n Ṛebbi fell-ak. Amek ay tettfehim ara? D Ṛebbi i d-isburren tacḍaṭ, tacḍaṭ. Isdari-t. Isduri-t. Alors, ilaq ad nesɛu cwiṭuḥ n nniya, ad nettamen. Yenna-yak yella yiwen umɣar dagi, yesɛa taɣaṭ, meɛna netta yedderɣel yeɛni. Ur ken-ɛniɣ. Yenna-yas i mmi-s, yenna-yas ad tawiḍ ass n larebɛa taɣaṭ ar ssuq, ad tezzenzeḍ-tt, ad d-tawiḍ kra umeṣruf. Yenna-yas ma yenna-yak-d yiwen, Allah ibarek, besmellah, ḥemdullah, iban-d ccetla lɛali, d taberqact, tesɛa tiselmayin, tamaẓẓagt-is tessefraḥ, yenna-yas zzenz-as-tt ɣas ulac. Yenna-yas ma yella yiwen ur d-yenni ara besmellah, ur s-tteznuzi ara ɣas s umelyaṛ. Yefka-yas Ṛebbi leqniɛa. Ẓriɣ. Ɛeddan-d sin. Acḥal akka taḍeɛfat-agi, acḥal akka muqel n wacciwen, acḥal akka yegguma ad tt-izzenz. Yami ddurt nnayeḍ iwwi-tt, ikker-d yiwen, yenna-yas taɣaṭ-agi, amergi iweɛɛer, ad taɣeḍ, Allah ibarek, tessefraḥ, tesɛa sser, rouge et blanc, tesɛa tiselmayin, tamaẓẓagt-is tessefraḥ, a sseɛd-ik a Ṛebbi. Ini-as d acu tesɛiḍ yeɛni, bac ad taɣeḍ? Ini-as idrimen ur sɛiɣ ara. Ini-as wwiɣ taqucciḍt deg yesɣaren. Ini-as ad tt-zzenzeɣ, ad d-awiɣ kan akka cwiṭuḥ akka, s ara kecmeɣ axxam. Ini-as efk-iyi-d taqucciḍt-nni, awi taɣaṭ-agi. Akka. Ini-as ad tqebleḍ? Ini-as qebleɣ. Ara deg Ṛebbi nemserbaḥ, d Ṛebbi i d-yettaken. Ma yebɣa Ṛebbi ad d-yefk, issen axxam. Win yewwi taqucciḍt-nni, win yewwi taɣaṭ-nni. Ruḥ ya zzman, welli ya zzman, tewweḍ-d ccetwa, ggren-d isɣaren-nni ar lkanun, kumaṣin tettreqriq, tecɛel times. Baba-tsen-nni, imi d-gren isɣaren-nni ar lkanun, isfuḥ ddexxan-nni, ikumaṣi, ini-ak a wladi, kumaṣiɣ ttwaliɣ. Ini-as atan yemma-twen, atan jeddi-twen, atan wihin, atan wagi. Yeqqel-it-id usekkud. Yeqqel-it-id usekkud. Ihi tura, yeɛni, d lɛali win yesɛan ciṭuḥ n nniya. Win isfilin ɣer lxir. Ɣer lxir. Ṛebbi sebḥanu, ini-as ad s-fkeɣ i uɛeggun, ḥaca yewhem uḥric. C'est-à-dire, aɛeggun ad yesɛu les plaisirs, ad yesɛu les loisirs, ad yesɛu ccḍeḥ-is, ad yesɛu lferḥ-is. Yesɛa lbenna-s. Yiwen ɣur-neɣ, ma la semḥ-iyi, zemreɣ ad k-awiɣ s lɛezza. Deg lǧiha-nneɣ, nniɣ-ak yesɛa taḥanut. Mi ara iruḥ yiwen ad isteqsi, dɣa ad yaɣ lḥaǧa. Mi ara s-yini ur tesɛiḍ ara d waya a ɛemmi lḥaǧ, ad s-yini ur sɛiɣ ara. Ɣas tella, ɣas ini ulac. Ma yenna-yas-d yiwen, illa waya d waya, a ɛemmi Lḥaǧ, illa a mmi, nniɣ-ak sidi-k. Ɛla ǧal wawal yettqaṣṣa-s, win as-d-isezwaren, as-yini ur tesɛiḍ ara, ma ulac kan, as-deg wara ulac, ihi attan d ulac. Ur tt-znuzaɣ ara. Ẓriɣ, yeɛni, Allah ibarek, widak isfilliten i lxir. Llan lɛibad d iɛafiyen. Acuɣer i qqaren akkenni, wi argaz-ihin d aɛafi? Times, ma yella ẓẓɣalayen ar ɣur-s, qqaren-as lɛafya. Abrid ma yessufuɣ, qqaren-ak ṭṭriq lɛafya. Akka. Ihi tura merra ddunit teqqen ar lbenna, ar tiẓudiyya, ar lmeɛna. Tura ad d-fkeɣ yiwet la phrase akkagini, même Rebbi sebḥanu neɣ la nature, ifka-tt-id Rebbi i nekni. Iṭij i nekni, lehwa i nekni, lɛinṣer i nekni, targa i nekni, tibḥirin i nekni, lfakya, tiẓurin, lexrif, tteffaḥ, afeqqus, ddellaɛ, nnɛayem n Rebbi merra i nekni mi t-id-ifka. Neɣ akka? Akka. Ula d kečč efk-d kra i ddunit-agi. Akka. Efk-d kra. Awal lɛali, lewṣaya, nnehwat, ssadaqa, lmeɛna, yakan, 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 ur xeddem ara ayen diri. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Niɣ, win ur nezmir ara ad ixdem lxir, au moins ur ixeddem ara ccer. Ur ixeddem ara ayen ur neṣliḥ ara. Yeɛni, acu ad nemmeslay. Alors, ddunit merra teqqen ar tmusni. Acuɣer i qqaren kan win issnen axir wala win isɛan? Si Muḥ Umḥend immut d aẓawali. Lameɛna ṭṭil d acu i d-iǧǧa. Akka. Alors win issnen, d taktubt. Ad tezdiḍ lqedd-ik. C'est pour ça daɣen imezwura qqaren-ak akken iǧɛel Rebbi d lemri i d-iɣlin deg igenni. D acu i d lemri? D sser, d tamusni, d lɛafya. Ihi tura llant lehdur, llan lehdur akka, yeɛni les phrases neɣ les proverbes, neqqar-it-id ma ur t-nessin ara. Par exemple, ad k-d-fkeɣ un exemple, deg zik yakan akken ṣṣbeḥ n wuccen. Ṣṣbeḥ n wuccen. Ṣṣbeḥ n wuccen. Umbeɛd qqaren-as Rabeḥ ad nerbeḥ. Teqqarem akka? Akka. Rabeḥ ad nerbeḥ, c'est un porte-bonheur. Ḥaca lxir. Akka. Umbeɛd, ma d awtul i d-tmugreḍ, ad k-yini ṣṣbeḥ n uwtul, d nǧerbi lmumen. Ṣṣbeḥ n uwtul. Zik qqaren-as ṭṭira. Qqaren-as zik ṭṭira. Ṭṭira, tsemma d yir lfutuḥ. D yir lfal. Mi yiwen ur iɛlim acuɣer. Acuɣer uccen d lɛali-t, awtul diri-t? Amek? Waya jamais sliɣ-as. Xaṭer awtul, et pourtant setten-t. Il n'est pas méchant. D tidet. Uccen, et pourtant ur yettweččay ara. D lweḥc. Meɛna uccen qqaren-ak Rabeḥ ad nerbeḥ, awtul ad k-yini ṣṣbeḥ n wuccen ad nǧer, ṣṣbeḥ n uwtul ad nǧer bi lmumen, qqel axxam neɣ qleb sebɛa yedɣaɣen. Cuf. Ad tqelbeḍ, ahat tzemreḍ ad terriskiḍ, ad tkemmleḍ, mais iḥubb-ik Rebbi, wamma atan d yir. Iwacu? Ay, tura ak-d-iniɣ iwacu. Ṣṣbeḥ n wuccen, ma tmugreḍ-t-id, ad k-id-iṭṭil akka, mi kečč ur teṭṭafareḍ ara, netta ur k-id-iṭṭafar ara. Akka? Akka yella. Ur tekkateḍ, ur k-id-ikkat, ur iṭṭamaɛ deg-k, ur teṭṭamaɛeḍ deg-s. Akka. Mi ṣṣbeḥ n uwtul, ad twaliḍ, ad tazzleḍ fell-as, ad tt-id-teṭṭfeḍ. Ad k-idewwer, ad tazzleḍ, ad k-iṣubb, ad k-yali, ad k-yali, ur d-txeddem, umbeɛd yiwen iḍfer-it akka, irreẓ deg uḍar. Tfehmeḍ? Ini-ak ur d-xdimeɣ ccɣel-iw, ur teqqim ṣṣeḥḥa. Acuɣer? Ini-ak ṣṣbeḥ n uwtul ad nǧer bi lmumen. Ittusemma iṭemmeɛ-it awtul, yella zi-s ṭṭmeɛ. Ṭṭmeɛ. Ad yečč yiwen deg-s taqeddiṭ. Voilà. Umbeɛd tellement netta yewɛer, iḥrec, ireggel, ur s-izmir yiwen, ad inɛet, ad irbeḥ leɛtab kan. Ṣaḥit. Aywa. Umbeɛd ur teqqim ṣṣeḥḥa-s, ur iruḥ ar ccɣel-is. Umbeɛd qqaren-ak ṣṣbeḥ n uwtul. Teẓriḍ? Yesɛa lmeɛna wawal-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D lmeɛna merra. D tidet. Même nekkni tura akka deg lǧameɛ, lɣaci merra heddren. Mi pacu lhedra. Xaṭi-k lhedra, ccɣel la comptabilité, ccɣel leḥsab. Ilaq ad d-tiniḍ 5 plus 5, ilaq 10. Ur d-qqar ara 8 neɣ 9 neɣ 11 neɣ 13. Ini-tt-id akken iqwem neɣ susem axir. Qqaren-ak tisusmit d weltma-s n tmusni. Akka. Neɣ ma thedreḍ-d, ssefreḥ medden, cebbeḥ medden, akka, cerreh, wanes medden. D tidet, d tidet. Lɣaci tura merra deg lǧameɛ, ad k-inin ṭumubil-agi-nni turbo diesel. Tzemreḍ ad testeqsiḍ 100 medden, ur k-d-qqaren ara iwacu mi qqaren turbo. Nekk ur t-ssineɣ ara. Ah, ɛerfeɣ ur t-tessineḍ ara. Jamais sliɣ-as. Même win yesɛa, même ddura, yiwen ẓriɣ yesɛa ṭumubil-is imarki turbo. 49 imarki V8 turbo. Nniɣ-as, qu'est-ce que ça veut dire turbo-yagi? Eh ben, ur yeɛlim ara, et pourtant d bab-is. Ẓriɣ. Ad k-yini daɣen yiwen, ad k-yini tagi, c'est une voiture essence injection. Issen kan ad k-yini injection, ur yessin ara d acu yeḍran sdaxel. Hein? Umbeɛd turbo, ça vient du mot turbine. Tettɛawad i llifeẓ. Ad d-tserreḥ i l'échauffement, ad s-tɛawed, ad s-tɛawed tiri. Acu les cars-nni zik qqaren 49 V8. 49 places, moteur V, huit, tmanya les chemises piston. Hein? 400, 400, ça veut dire moteur V, umbeɛd V8, umbeɛd 49 V8, ça veut dire 49 places. I lkar-nni mi qqaren 49 ikersiyen. Kul lḥaǧa tesɛa lmeɛna. Mi nekkni nhedder kan, I ucufur, tɛelmeḍ amek, Dda Lḥusin, wacu i s-qqaren acufur? Acuɣer i s-qqaren acufur? Tɛelmeḍ neɣ ur tɛelmeḍ? Ur ɛlimeɣ ara. Acufur, yenna-yak, ufiɣ-t akka deg tektabt, yeɛni, yenna-yak asmi d-nnulfant tkerrusin-agi, les voitures, d dɣa imir-nni teddunt s à vapeur, s le charbon, tesɛa ccɣel n teccuyt, ad trekkem, umbeɛd lefwar-nni, la vapeur-nni, ad tḥerrek leɣṭa-nni n teccuyt-nni, deg uḥerrek-nni, tesɛa uzzal ara yettḥerrik wa, yettḥerrik wa, alma dewwirent rrwaḍi-nni. Umbeɛd bac ad iseddu ṭṭumubil, ad t-iselḥu, alma yesker akk, yeččur d charbon, ceɛl-itt, ad tt-icɛel, ad teḥmu. Ad teḥmu, umbeɛd, tma leqdic ucufi-nni i yuɛren kter n tnehrawt-nni. Alors, win as-yessinen ad tt-icufi, ad tt-id-isekker amutur-is, qqaren-as imir acufur. D win i d ssebba qqim imi qqaren, mbeɛd iqqim akken tura, qqaren-as acufur. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ur ak-yessen, Allah ibarek. Jmaɛin. Ur yi-d-teɛniḍ ara pour rien. Ah, xaṭi, ma nezmer akka Dda Lḥusin, kečč waḥed iman-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah ibarek. Même plombier, acuɣer i s-qqaren plombier? Wala bu d Iṛumyen, mi ara semmin i lḥaǧa ad d-jebden deg jeddi-s. Ad d-jebden, par exemple, deg iẓuran iqdimen. Zik-nni, la plomberie xeddmen-tt s le plomb. S rrṣaṣ. S rrṣaṣ. Rrṣaṣ. Umbeɛd, plombier. Cuisinier. Voilà. D tin i d awen-d-nniɣ akken. Lhedra merra, Iṛumyen ssnen ad semmin parce que jebbden deg tnaṣlit. Inulfa-d uparapluie, parabole, parasol, parachutiste, pare-choc, pare-brise. Parapharmaceutique, voilà. Par exemple, ayen iɛnan tullya, ayen ittellayen, ittderriɛen. Thermomètre, thermocouple, thermostat, thermique, c'est-à-dire leḥwayeǧ iqqnen ɣer leḥmu. Inulfa-d, par exemple, userwal, pantalon, pantacourt, jupe, mini-jupe, ssnen ad semmin. Akka. Ur ttekksen deg laṣel. Ttekksen deg laṣel. Mbeɛd, même ssehel, même i tmesliwt. Même ayen iɛnan lmiṭraj, lkil. Lkil. 1 mètre, 1 décamètre, 1 centimètre, 1 millimètre, 1 kilomètre, imɛada. Akka. Nekkni, akken i sin iḍudan n ccakula, tardast, imipucen, iɣil n lebṣel, rebɛa icerkiḍen, taḥerrat n wass. I leḥsab daɣen. I leḥsab. Tafeḍ iqwa-d-is, illa 60, 70, 80, 90. Nek iwacu i ttɛawaden akka dix-ayi? Nek leḥsab amezwaru yebda yella deg ifassen, 10 iṭuḍan. 10 tfednin. Nek mbeɛd 60, 70, 80, 90, mebla dix-nni amezwaru. Ah, ruḥ, tasmekta-k-id ziɛni, i wagi mi qqaren jebd amrar ad indeh udrar. Surfet-iyi kan, wayi d aleddem n wawal i yi-iruḥen mi ttmeslayeɣ nekk d Dda Lḥusin, dɣa amdan amezwaru ibda leḥsab s wayen yellan deg ifassen-is d iṭuḍan akked wayen yellan deg uḍar-is d tifednin. Dɣa deg sin ifassen llan 10 iṭuḍan, deg sin iḍarren llant 10 tfednin, akkit-nsen 20. D asmi i yettwaɛawad wawal n 10 akked 20 deg leḥsab iṛumiyen, as-qqaren 10, 20, 70, 80 qqaren-as 80, yeɛni rebɛa les 20, rebɛa n ɛecrinat i d 80. d 90. Ihi akken tettwalam, d wakken rran lwelha imusnawen, yettbin-d 20 akked 10 amzun fell-asen i yebna leḥsab ɣer Iṛumiyen. Lsas-is d ayen yellan deg tfekka n umdan neɣ deg lbaden-is, 10 iṭuḍan deg sin ifassen, d 10 tfednin deg sin iṭarren. Ziɣ ma lhedra, ad k-d-iniɣ, ma ad d-tkumaṣiḍ lhedra, ḥader kan ad tettagadeḍ. Ma tugadeḍ, ur d-tettqwameḍ ara. D tidet. Ma tsetḥaḍ daɣen, ur d-tettqwameḍ ara. D tidet. Surtout leḥya. Tesseɛraq lehdur. Tesseɛraq. Ma tserrḥeḍ akkagi nniya, nniya, lehdur ttruḥun-d weḥd-sen. Anɛam, anɛam. Imi d-tejbdeḍ tura f lqis-agi, tesmektiḍ-iyi-d nekki f lqis. 70, 90 kan akken akkit. Umbeɛd, awal yettawi-d wayeḍ, lkil s teqbaylit. Lkil, les mesures. Les mesures s teqbaylit, amek i ttektilen. Yella wamud. Amud. Qqarem amud? Neqqar amud, imug am llitra. Am llitra. Llitra i yettawi neɣ un peu plus. Llitra. Umbeɛd, yella wamud. Tella tmeẓyant, nnefṣ n llitra. Mi qqaren tameẓyant. Ur tt-ssineɣ ara tagi. Atan tesɛa tafust akken. Nnefṣ n llitra. Umbeɛd tella tmehrazt. Tamehrazt. Yella rrabɛ. Tella lgelba. Lgelba, oui, ssneɣ-ten. Lgelba, daɛni, lgelba, ma yella d timẓin n lɛali, tciddat, tmurt, wezzent 20 kilu. Ma yella d timẓin yesɛan akka, sɛant akka, yeɛni pointure, susit, 16 n kilu. Cuf. Même timẓin, timẓin ur ɛdilen ara, irden ur ɛdilent ara. Qalma, timẓin n tciddert. Cuf. Yeɛni, tura les mesures, yeɛni, lqis. Deg lkumel ttqisen s yiɣil, s terdast. Voilà. Ad d-nernu yiwen umeslay kan, ma bɣiḍ ad nesteɛfu. Umbeɛd tura, ad d-nejbed daɛni ɣef yiwen n ṛṛay weḥd-s, ṛṛay yeɛni nnayeḍ, awal yettawi-d wayeḍ. Wala kud lḥal-agi d-necfa, d wanda newweḍ, d wanda d-neggra, mačči kif kif. Akka. Yella wayen i ibeddlen. D tidet. Yella wayen i nbeddel. Zik-nni cfiɣ-d la barbe, acamar. Acamar yesɛa yiwet n lqada weḥd-s, yesɛa yiwen n lmeqsud weḥd-s. D acu-t? D leḥzen. Ɣer Leqbayel, ṣafi akka i fehmen medden acamar, zik-nni. Acamar d leḥzen. Ad k-temmet tmeṭṭut lebɛid, neɣ yelli-k, neɣ mmi-k, ad k-inin yemmut ur yeǧǧi ara acamar. C'est que yebɣa-yas. Mi ma teǧǧiḍ acamar, c'est que iḥzen. C'est que iḥzen. D tidet. Ḥaca ma d asmi tɛawdeḍ zzwaǧ, neɣ ikkes Rebbi lḥif, neɣ ikkes Rebbi leḥzen-nni, ad tseṭṭleḍ. Akka. Idewwer-d useggas. Alors, la barbe, c'est un signe n leḥzen. Tura rran-t akken nnayeḍ. Akka. Soit d sunna, soit d la mode. Soit, ya d'abord, ad d-tmagreḍ yiwen s ucamar, ur teɛlimeḍ ara. D tidet. Ma d lmudiyen, neɣ d la mode. Neɣ d Bob Marley. Ssen lbira, ccrab, ayen, acamar-nsen akken d imeṣleḥ. Akka. Mbeɛd, texleḍ. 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 Ad d-nernu daɣ yiwet. Theggiḍ-d daɣen kečč yiwet. Illa daɣ bola zéro. Bola zéro, zik-nni, ama tkecmeḍ ɣer lḥebs, qalma, iɣenna fell-as Wakli Yeḥyaten, ar ddexla ḥeffu les races. Ad tkecmeḍ ɣer lḥebs, la tondeuse ad k-id-taweḍ. Akka. Wa k-kksen lexyuḍ isebbaḍ-ik. Bac ad txenqeḍ iman-ik. Cuf. Tagi daɛni d tikli nnayeḍ. D ṣṣeḥ. Neɣ ma tkecmeḍ ɣer lɛesker. Ma tkecmeḍ ɣer lɛesker, ad d-teqqleḍ bola zéro. Neɣ akka? Akka. Iban deg lɛesker. Akka. Tura yeqqel d la mode. Neɣ akka. Nekk i sekreɣ tameɣra ddurt iɛeddan, abayu n tmeṭṭut tnehher-d akatkat, akustim n yergazen, nnwaḍer, bola zéro. Akka. Aḥeqq Rebbi ar d as-nwiɣ d argaz iɛeddan lxalat. Ana, sa mačči, ba, bola zéro d la mode. Tneqlab ddunit. Netta ara yemma ar lɛali, argaz kan ad iṭṭef deg ṣṣifa-s. Bien sûr. Tameṭṭut ad teqqim deg ṣṣifa-s. Bien sûr. Qqaren, acu ara qqaren akken, ad k-ifk Rebbi sser. Ad k-ifk Rebbi leqder. Ilak la meilleure mode. La mode tameqqrant akk deg ddunit i d-ijebden allen. C'est la coupe simple. La tenue simple. La simplicité, ulac i tt-icban. Kra yellan. Ulac i tt-icban. Ad d-nernu daɣ yiwet, mbeɛd ad nesteɛfu. Parce que lhedra-agi d les remarques. Akka. Ma tessneḍ ad trumarkiḍ. D tidet. Ma ur tessineḍ ara ad trumarkiḍ, ur tezmireḍ ara ad d-thedreḍ. D tidet. Tura atan nnulfant-d les salles des fêtes. Safi axxam-agi-nneɣ ad iḥedder ḥaca leḥzen. Ma yemmut baba-k, dagi ara yeḍleq. Ma temmut yemma-k neɣ setti-k, dagi ara teḍleq. Ma d lferḥ, ad truḥeḍ ar berra. Ẓriɣ. Mačči d lmeɛna tagi. C'est que la salle des fêtes, lferḥ-ik ad tawiḍ ar tmura medden, ar yexxamen medden, ma d leḥzen ad iqqim deg uxxam-ik. C'est pour ça tura lɣaci merra ḥeznen. Illa uxxam deg ulac lehlak, illa uxxam deg ulac aṣwani, illa uxxam deg ulac, tura deg yiḍ, nekkni atan pourtant petite famille. Eh ben, f lehlak, kul ass ihedder, i winna ma cwi, ma ifuk tisegnatin, i la chimio ma ifuk-itt. Helken akk imdanen. Lameɛna a Dda Lḥusin, f les salles des fêtes ay daɣen i qqaren, di la tesɛa daɣen tama inefɛen deg-s. Tma amdan ad iḥader axxam-is. Parce que taggara-yi lɣaci i d-ittasen ur ttḥadaren ara akkit. Surtout ma meẓyan-nsen, ttruẓen, ttfessiden. U daɣen llan lɛibad ur sɛin ara listaɛ deg uxxam-nsen, ur ssekfan ara, bɣun ad ttɛellen deg la salle des fêtes. La, bien sûr, tura mi tt-id-snulfan kan, c'est que ṣbeḥ. Tura leḥwayeǧ merra sɛant, bien sûr, ayen lɛali d wayen n diri. Meɛna, de préférence deg uxxam kan i yecbeḥ, yeɛni. Ad isdakkel lferḥ d lqerḥ. Bien sûr, ad ifreḥ uɛessas deg uxxam-ik. Nekk win yesɛan ttawil, yesɛa listaɛ, deg uxxam-is ay axir. Bien sûr, am lɛid-agi ameqqran. Lɛid kan ma tezriḍ, ad ifreḥ uɛessas deg uxxam, ad azzlen idammen, ad uraren warrac. Nekkni atan tura iwweḍ-d lweqt, xlan yexxamen. Acḥal n dderya i nesɛa, atan merra deg lxareǧ. I tura ad tezluḍ wala tiččen, ad teqqimeḍ yecmet lḥal. Mbeɛd qqaren-ak akka d izem, akka d azrem. Imi tudert-aɣ-tt, aql-aɣ deg leɛwacer, yeɛni, qrib d lɛid ameqqran. Wicqa tmeslayeḍ-aɣ-d akka kra, la différence gar lɛid ameqqran n tura d win n zik-nni. D acu i teẓriḍ, yeɛni, la différence, d acu i nbeddalen? Aṭas i yenbeddalen. Wala win tura, lhedra-yagi qqaren-ak amɣalal, wa yettawi-d wa. Umbeɛd, lhedra daɛni, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ zik axir, neɣ tura axir. Win ay d-yinin zik axir, iɣleḍ, win ay d-yinin tura axir, yeɣleḍ. Win ay d-yinin d azeggaɣ ay axir wala azegzaw, iɣleḍ. Kul yiwen d amek i yeẓẓar. Les couleurs, d lɛali-t merra, leɛwayed, neɣ tiram, neɣ zik d tura, d lɛali-t merra. Zik illa wayen lɛali, illa daɣ wayen diri. Tura daɣen illa wayen lɛali, atan tella tafat, illa tilifun, tella ṭumubil, illa lqecc, llan les placards, illa lkarlaj. Illa lxir, kul lxir illa. Illa uṣwani, illa ttawil, arelluc i d-innulfan illa deg tḥanut. Tidet. D les étagères, d tiprizin, d wihin, d la colle, kul lḥaǧa ad tafeḍ. Zik-nni nɣa-yaɣ lkawiču. Sebbaḍ mi qqaren akken irkel. Igalucen akk. Ḥacakum, yeɛni, les bottes, tilkin. Ttqacer akk ur tt-nessin ara akk, d aceṭṭiḍ kan, zwir-it i wilat. Acu n-hwa la pauvreté tettawi-d le bonheur. Tettawi-d lfuruḥ. Amek? Tura ma txuṣṣeḍ, ad k-d-yini yiwen ruḥ-d ad teččeḍ imensi ticki. Ad tayseḍ iqsiḍ lmeɣreb, ad tedduḍ ad teččeḍ seksu d tɣeddiwt d uksum uberdi. Mais ma yeččur ufrijidir d tasa, d lḥut, d les dorades, ass-a ur d-ttruḥuɣ ara. Umbeɛd ad twexxireḍ, ma yenna-yi-d yiwen ad k-d-fkeɣ akustim, ass-a ur yi-d-ttak ara. Ma yenna-yi-d yiwen ad k-d-fkeɣ sebbaḍ, ass-a ur yi-d-ttak ara, ma terwiḍ. Mais ma txuṣṣeḍ, kullec icbeḥ. Zik-nni, cfiɣ-d ad nezlu lewziɛa neɣ timecreḍt akken i teqqarem, ulac akk irbican. D ifilku. Ifilku-yagi. D yiwen n leḥcic, yiwen n rrbiɛ yettemɣay d ccjer normalement, neɣ? Ccɣel n ccjer akken izemma yettemɣay deg tregwa, deg iɣezrawen, xeddmen-t akkagi, nezwar-it akka, nesrusay aksum fell-as. Aksum fell-as, umbeɛd widak ara ixedmen, ngezzem-asen ul-nni, cwiṭuḥ deg tasa, cwiṭuḥ deg tgeẓẓal, cwiṭuḥ deg uḍiḥan, ad ttawin tazeɛlaluqt i warraw-nsen. Les parts-nni sɛant ladɣa ismawen, yak? Nekkni neqqar cfiɣ afriḍ, ttuna, amek i sen-teqqarem kunwi? Les parts-nni i ibeṭṭun akkenni. Tixxamin. Tixxamin. Tixxamin, yeɛni, umbeɛd axxam ad tebḍuḍ ɛla sin, umbeɛd aẓawali ad yawi, taǧǧalt ad tawi, win yesɛan ad yaɣ, taddart merra ad ččen akk aksum. Mais ur ttɛeddilen ara waqil deg lɛid ameqqran, ttɛeddin deg lɛid ameẓyan, akka. Lɛid ameẓyan, wala wad ameqqran d izamaren. D lɛid ameqqran, tusemma zellun akk medden. Zellun akk medden. Win ur nesɛi ara, ad s-ifk win i yezlan, ad s-ifk win ur nezli ara. Ttemɛacaren akk i gar-asen. Ma yella d lɛid ameẓyan, d lmulud, d taɛacurt akka, zellun akka iɛejmiyen, zellun. Ttɛeddin luziɛa. Nekkni deg taddart-nneɣ, nzellu ḥaca n sebɛa, tmanya igendyaz. Allah ibarek. Imurar, asmurhec, yeɛni ddunit, ayen merra issefraḥen d ttwab. Ḥader ad tessenwuḍ awal lɛali d ttwab, nnehwat d ttwab, tikci d ttwab. Ini-ak tikci-agi-nni, ama tettseddiqeḍ, ama tettwanaseḍ, ama ara tettweṣṣiḍ medden, ama ara tettɛawaneḍ, ini-ak am ṛṛubbi-nni, am lɛinṣer, ma ad d-tcercur. Kul ɛam ad d-tcercur, ad ttruḥun izedganen. Ma tɣelqeḍ, ad d-ruḥen iluɣanen. Ula d kečči, ma tḥebseḍ ssadaqa, tḥebseḍ awal lɛali, tḥebseḍ lemwansa, tḥebseḍ lmeɛna, ad ixṣer wudem-ik. Tidet. Kul ɛam ad txedmeḍ deg wayen iṣelḥen, ad k-inewwer Rebbi. Nɛam, nɛam. Alors, awal n tura ddin-agi xeddmen-as les options. Xedmen-as les options, xedmen-as, yeɛni, ssneɣ-as amek. Ɛellas tiɣemrin. Xedmen-as umbeɛd d annect-nni i ɣ-isxeṣren ṭṭbiɛa-nneɣ. Ad nehder tura f ddin, ula ma ilaq ara ad nehder f ddin. Parce que c'est un sujet sacré. Ilaq ad iqqim kan deg sser-is. Ur ilaq, xaṭer ur yesɛi ara lqaɛ. Kul ɛam ad teɣɣazeḍ, ad tɣerqeḍ. D ṣṣeḥ. Tella la politique, ila ddin. D ṣṣeḥ. Ilaq cṭuḥ kan akka. Ad tessuḍ azal n ddwa kan. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥ. Ddwa tura, ad k-d-ifk ṭṭbib, ad k-yini teḥwaǧeḍ, ha, as-d-iɛelli akka cariṭ tlata i wass. Ṣaḥ. Les cachets yiwet i wass, snat i wass, sérum taɣenǧayt neɣ ur s-teqqareḍ ara nekk wellah ar helkeɣ mliḥ, rǧu ad sgergreɣ akk, umbeɛd thelkeḍ iman-ik. Ad k-icebbeḥ Rebbi. A jmaɛ liman ar d-wenneɛḍ awal ar d idemrar i yesɛa lmeɛna. Yeɛni tura, ad k-d-kemmleɣ f ddin. Nekk cfiɣ-d les années 70, 68 akkit akka, 76 akkit, nxeddem akka lejmaɛ deg taddart. Et pourtant, imir-nni ulac lehdur-agi f ddin. Ula, ur yesɛi ara, zik ur heddren ara xilla, d tidet. Yesɛa kan ccix, iqt nfuk lejmaɛ, ad d-ixdem lfatiḥa lxir. Ad idum Rebbi tanafa lxir, ad ken-icebbeḥ Rebbi, ad d-yerr Rebbi iɣriben s lxir, awer tenneḥcamem, awer tenḥifem, awer teɣlim, ayen tuggadem ad iqḍu, ayen i tmennam ad iqḍu. Lḥaṣun, lmeɛruf lxir, lmeɛruf lxir. Ṣṣeḥ. Lmeɛruf lxir kan. Akka. Alors, ad nexdem lejmaɛ, ad nkumaṣi qbel deg lweqt n lexrif, ad d-neggal merra deg taddart. Aḥeqq lǧameɛ-agi. Ma kkseɣ-d lexrif, ma ččiɣ-t, ma ẓriɣ win i d-ikksen. Parce que xeddmen tamuqint. Nekkni qqar-as lexṭiya, tsemma lexlaṣ-nni. Tamuqint i s-teqqarem. Neɣ remṭan. Nettgalla-d akk ya. Wama ma ččiɣ-t daɣen-nni, ur tettayaḍ ara, ur tettayaḍ ara. Meɛna nettgalla-d aḥeqq lǧameɛ-agi, ttxatemt remṭan, ma ččiɣ-t, ma ẓriɣ win i t-iččan. Nnuba-k kan, nettgalla-d merra. Netta ulac aɛdaw n Rebbi merra deg ddunit am win ur nxeddem ara. Tidet. D lxedma merra i yessizdigen am waman. Aman yessizdig lewsex. Nɛam. Ula d lɛebd akken tebɣuḍ twesxeḍ, mi ma txeddmeḍ, ad tesseḥluḍ lǧerḥ-ik. Tetteẓẓuḍ, tettleqqimeḍ, tetzerrbeḍ, tneqqceḍ, txeddmeḍ, yeɛni ayen i ixeddem ufellaḥ, d tinna merra i d ddwa, winat. D win ma mi d ddin, deg lxedma d lɛibada. Lɛibada. Wala deg zik yakan, yenna-yak ixxamen ad qqlen d lebḥur. D lebḥur, c'est l'océan. Ur tettqaḍaɛeḍ ara. Parce que tura, nnulfant-d leḥwayeǧ multiplié par 10. Ama d sswayeɛ, ama d ddwa, ama d l'eau de javel, ama d ṣṣabunat, ama d lqecc, ama d lkarlaj, ama d lpumpat, ama d les citernes, ama d ṭumubilat. Aṭas n leḥwayeǧ, umbeɛd lɛebd akken yebɣu yili, ur tettqaḍaɛeḍ ara. Lqahwa kan, la tuḥiḍ 10 lqahwa. Ta la presse, ta, zik nessen yiwet kan. Yiwet kan. Ama yiwet kan, ilaq, Yeshel. Ttili-d zgelli, ar bu Belmeẓẓuɣ ad d-ibin Belqejjar. Tura s les frais-ines, alors, ya sseɛd-ik a win yesɛan leɛqel kan. C'est pour ça, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, akka d ɛfar ba cciṭan, aɣ-yawi Rebbi d ubrid ayeffus, qqaren-ak ur ttazzal, ur stehzay, ur ttimliḥ ar k-ǧǧen, ur ttiẓid ar k-ččen. Tin diri, knu-yas, tin lɛali, qabel-itt, wamma lweqt-agi, d tin i qqaren akkenni, akka d izem, akka d azrem. Awal-agi d yiwen ɣur-neɣ, itteddu akkagi, yiwen wedrar, lǧiha n Udekkar, umbeɛd nnan-as akka, yufa yiwen n lxelq dinna yeksa, yenna-yas akka, llan yimjahden, akka, llan Iṛumyen. Ad yawi d ubrid Iṛumyen ad t-nɣen. Yernu ssinen ara taṛumit. Ad yawi d ubrid deg yimjuhad, ad s-inin d acu i ken-id-iwwin ar wedrar, sikkil kra txeddmem, zemren ad t-nɣen. Xemmen, xemmen, wagi ifhem, iwwi d ubrid-nni deg yimjuhad. Wwḍen ar ɣur-s akka ddaw wedɣaɣ, ffɣen-d ar ɣur-sen, as-inin tetteddum akka deg izaliten-agi, yella kra n lbiɛa i tewwim, wihin, wagi, yekker-d winna, iḥrec, d argaz lɛali, ussan-agi yemmut. Yenna-yas: "Neɛlem yis-wen dagi i tellam. Meɛna neɛlem daɣen Iṛumyen deg lǧiha ihina i yellan." Yenna-yas: "Am win yufan abrid deg izem, wayeḍ deg uzrem." Yenna-yas: "Ma newwi d ubrid deg uzrem, d arraw n tmellalt. Arraw n tmellalt ulac lḥanna. Mi kunwi d izmawen, d arraw n tasa. Ad nemsefham." Teẓriḍ? D awal s wazal. D awal s win-is, d arraw n tasa, yiwet n lluɣa, yiwet n tmurt, yiwen idammen, ad k-d-hedreɣ, ay d-hedreḍ, ay d-tfehmeḍ. Wamma Iṛumyen ur yi-d-fehmen ara, yi-nɣen direct. Teẓriḍ? Ikker-d ccaf-nni n yimjuhad, qqaren-as Dda Waɛli, cclaɣem-is d imellalen, leɛyun-is akka, ccɣel ičapunen, d imellalen, d argaz lɛali, ussan ɛeddan i yemmut. Yenna-yas: "D awal-agi i ken-iselken." Lsan ḥlu yeɛni. Awal lɛali. Yenna-yas: "Aql-iken-id mesmuḥit." Acḥal d yiwen i yemneɛ yiles-is. I yemneɛ yiles-is. Tamusni. Acḥal d yiwen daɣen i yenɣa yiles-is. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Awal lɛali, ad k-icbeḥ Rebbi, ncallah. D'abord, nekkni tura deg lweqt-agi, c'est une crise de communication, c'est une crise n lehḍra lɛali. Ṭil tura tɛeddiḍ ar lqahwa neɣ ar tejmaɛt, ad tafeḍ ṭṭalayen kan Facebook. Mbeɛd lehḍra d tabesṭiṭuḥt. Ulac akkenni awal, awal akkenni d ameqqran. Zik tijumaɛ, ur tetthewwineḍ ara ad teffɣeḍ ssin i tejmaɛt-nni. D ṣṣeḥ. Wa yedin awal ssaw, wa awal lɛali ssaw, wa asefru ssaw, wa tamacahut, wa. Am zik lkanun ttawin timsefra. Akka timsefra. Timseɛraqt. Bac arraw-ik ad d-ḍefren. Ad lemden. Ad k-inin nesɛa yiwet lḥaǧa deg uxxam, tesɛa aqemmuc, tesɛa ifassen, tesɛa aɛebbuḍ. Ad d-ikker win ifehmen, ad k-yini d acmux. Neɣ d acbayli. Neɣ d lqer. Yesɛa ifassen, yesɛa aɛebbuḍ, yesɛa aqemmuc. Akka? Ini-ak tetteddu, ur tɛeggu. Tsett, ur tṛebbu. Times. Times, ẓriɣ. Alors, times, tetteddu, ur tɛeggu ara, tsett, ur tṛebbu ara. Ur tṛebbu ara. Akka. Tella daɣen yiwet n lḥaǧa. Ini-ak, sufella tettbin-d d cciṭan, sdaxel d sselṭan. Ẓriɣ. Taɛeqqayt n tkerbust. Cuf. Taɛeqqayt n tkerbust, tettbin-d tuɛer. Tesɛa isennanen. Mi sdaxel-is, mi sdaxel d tamemt. D tamemt, d taẓiḍant, d taxla. Akka. Ini-ak, temɣi-d deg lqaɛa. Tlul-d deg lqaɛa, temmut deg igenni. D ajgu. D ajgu. Wala bu ttejra. Ila ttejra deg lqaɛa, temmut deg igenni. Teẓriḍ? Wala bu kul lḥaǧa tesɛa lmeɛna. Ini-ak tella daɣ yiwet lḥaǧa deg yexxamen-nneɣ i tella. Ini-ak, ayen lɛali, ittḍeqqir-it, ayen diri, ijmeɛ-it. D aɣerbal. D aɣerbal. D aɣerbal. L'étamine. Teẓriḍ? L'étamine i s-qqaren s tṛumit. Nekk cfiɣ-d akka kra n cwiṭ kan akka yeqqaren-as am ubeckiṭ. Qqaren-as afus-is deg ufus-iw, lḥess-is awemmaṭ. Akka. D tagelzimt neɣ d... D amellal am izimer, itess aman am zger. Wayi d arekti. D arekti. La pâte. Qqaren aṭas akken akk i yellan, kra f udem, kra tineglit. D lqermud, kini, deg uzal ttemxeẓẓarent, deg yiḍ ttemyiggirent. Tiwwura. Tiwwura, ẓriɣ. Wala deg yiḍ ad yegren. Tiwwura deg uzal ldint, c'est vrai. Anɛam, ẓriɣ. Kul lḥaǧa s lmeɛna. S lmeɛna. Mbeɛd yiles yettawi-d aṭas n tmusni. Akka. Nekni tura aql-aɣ deg yiwen n lweqt, c'est une crise. Ulac akk yir lhedra. Même dderya-nneɣ, d lxalat-nneɣ, d yessi-tneɣ, d widak i ɣ-ifka lḥal, ur nhedder ara. Nḍer deg uxxam tura, ḥaca ma truḥ trisiti bac ad d-ffɣen akk, ad wlilfen akk, wa ad d-iffeɣ ssa, wa ad d-iffeɣ ssa, bac ad nemyag, ad nemlal, ad neqqim. Icebbeḥ Rebbi, ncallah, d awal lɛali. Ula d tasa, tura tenqes. D tidet. Ẓriḍ acu mi qqaren tasa? Leḥnana. Leḥnana. Leḥnana, ɣ-yan ifka lḥal. Acuɣer? Parce que dderya-nneɣ tura i tt-id-ittrebbin d les produits-agi laitiers, les produits chimiques-agi, d laḥḍa, d la blamine, d lyaourt, d les compotes, d giguẓ-nni. D giguẓ, umbeɛd asmi ara yimɣur ur iceffu ara belli iṭṭeḍ deg yemma-s. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Zik-nni ma tferḥeḍ ay a yemma, ma teɣliḍ ay a yemma, ma tewwḍeḍ akka umkan akka yessewḥac ay a yemma. Nekk amek i xeddmeɣ deg uxxam, lart-agi ufiɣ-tt yeɛni deg Facebook, mačči sɣur-i. Kupiɣ-tt-id, ufiɣ-tt d lɛada n lɛali. Ad nečč imensi, ad nẓall merra, ad ddmeɣ ṭṭebq, awit-d les portables-nwen, awit-d. Ad nessers merra tarwa, ayaw ad neqqim tura, teqqim akken d l'habitude, waḥed iɛedda deg 10 snin, mi neṭṭef l'habitude-ayini, c'est un plaisir. Ad d-yas wass ad teqmec tiṭ-nneɣ, d ayen i neqqim akken i nemmeslay, d tiɣimit-nni nesseḥla akkenni, i nessabenni kan, d ayen ara d-iqqimen deg ccfawat n dderya-nneɣ. Ad d-mmektin, cfiɣ inna-d baba-ya, yemma tenna-d aya, ad d-lemden. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d awal lɛali ad d-tenniḍ akka. D lɛali kra wid d-isellen, yeɛni akka tura i lvidyu-agi, ilaq ad xedmen akka deg yexxamen-nsen. Tella yiwet teqsiṭ, yeɛni, deg zik yakan ḥekkun-tt akka, yiwet tmeṭṭut teɣleb argaz-is, tenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad nɛic akken iqwem nekk yid-k, ilaq ad tenɣeḍ yemma-k." D nettat merra i yerwin axxam-agi. Tenna-yas: "Ma truḥem ar tebḥirt, ad tneqceḍ lubya neɣ ifelfel neɣ ṭumaṭic," tenna-yas: "Wwet-itt s ugelzim, tekkseḍ tasa-s, tawiḍ-iyi-tt-id deg uqelmun." Tenna-yas: "Ass-nni," netta meskin ur iɛlim ara d acu i ixeddem. Ruḥen ar tebḥirt, yenɣa-tt, ikkes-d tasa-s seg uqelmun, iruḥ. Iwweḍ-d ar yiwen yeɣzer, ifka-d Rebbi rrɛad, tegnawt, ibra-d Rebbi i lxir-is, aman seg ufguf n ddunit, lfayaḍanat mačči d kra. Iǧelleb-d akka deg yeɣzer. Iwweḍ-d ar tlemmast, ad d-iqeddem, ad t-yawi, ad iqqel ar deffir, ad t-yawi. Iffeɣ-it leɛqel, ikumaṣi yettergigi. Ad iqeddem, ad t-yawi, isla i ṣṣut n yemma-s deg uqelmun-is. Tenṭeq-d tasa-nni. Tenna-yas: "A lehwa swawi, swawi, i mmi akken ar d-iɛeddi, tasa ur tesɛi ccḥani, ssmeḥ a mmi ssmeḥ, mačči deg lɣerḍ-ik i telliḍ." Yeɛni tasa. Wala wid, am lɣerba-yagi. Illa wi bɣeḍen ad iruḥ lɣerba, lɣerba tuɛer, lɣerba d weltma-s lmut. Lɣerba ilaq ad teǧǧeḍ widak ɛlayen, widak ɣlayen, widak ɛzizen. Ɣef lǧal n nnif. Ad tebnuḍ, ad teḥluḍ, ad teččeḍ, ad tessardeḍ, ad tezdiḍ lqedd-ik, qqaren-ak idmaren, idrimen. Wama lɣerba d lmut. D tidet, ur lɛali ara lɣerba. D tamara kan i d, d tamara kan i d, 20 sna i d-wteɣ deg ṣṣeḥra. Ẓriɣ. Nḥedder, nsell i wayen mačči nneɣ akk. Ẓriɣ. Yiwet lhedra mačči nneɣ akk. Meɛna Allah ɣaleb. D tamara. Atan, lḥemdullah, d tamara, lḥemdullah, di Rebbi, ccedda d ayen iɛeddan, ncallah. Ncallah, ad d-isegger Rebbi s wayen lɛali. Yeɛni, acu ad umeslay ɣef tasa. A tasa ur tesɛi ara akk ssuma. D tidet. Leḥnana ad teččem gar warraw-ik, ad teččeḍ gar yemma-k, ad teččeḍ gar baba-k, ad teččeḍ gar ddenya u ma fiha. Ddunit, ulac ddunit tasehlant. Ddunit akk tuɛer. Ddunit d lḥerb. Qqaren-as s trumit: la vie, c'est un combat. La mort, c'est une victoire. C'est-à-dire, ddunit d lḥerb. Lmut d listiqlal. Nekkni s taɛrabt mačči akken i nhedder. Iṛumyen deg uẓekka qqaren-as ici repose. Nekkni d tamacahut nniḍen i nettawi. Akka? Qqaren-ak ur ttwid ara ad tiniḍ ici repose, nekk xaṭer ur teɛlimeḍ ara ma lliɣ irepozi neɣ tecɛel zzit dinna. Wagi d ayen i k-d-nniɣ lhedra. Deg ufus n Rebbi subḥanu. Deg ufus n Rebbi subḥanu, ẓriɣ amek qqaren Waɛraben: lemnamek huwa axbarek. D ayen i tugadeḍ ara d-iḍrun. Ma txeddmeḍ wayra, ma txeddmeḍ lxir, ma ixleq-ik Rebbi d aɛafi, d ayeffus, d amḍawaɛ, d sellek lewḥayel, ula d Ṛebbi ad yili. Ur yettagad ara lmut. D'ailleurs, ama ilin lɛibad lɛali, ama akka ndukkel akka tura, ama ara myigren. D acu d-iḍerrun? Tettili tudert, tettili lḥayat, tettili lemwansa, tettili wayen ẓiden, ula d Ṛebbi ad ken-iqader, ad ken-iḥader, ad ken-id-icafeɛ. Wa d tagi merra i d ddunit tebna f ṣṣfa. Qqaren-ak la ḥila maɛa Allah. Ur xeddem ara tiḥila i Ṛebbi subḥanahu. Win ara yilin akka deg ubrid n ṣṣwab, ur yettagad ara lmut. Yettagad lmut d win ur s-nessezwer ara. Yerna nekki aṭas mi ḥeḍreɣ akka ttmettaten, ziɣenni lmut imir ulac-it. Ama ara tettmettateḍ, lmut ulac-it, il est absent. Ama ara tiliḍ mazal-it, mazal-ik, kan akka ak-yini ad tettarguḍ, waqila ad iḍru waya, netta Ṛebbi ifka-d merra ccafuɛa. Asmi ara tettmettateḍ, ur tettwaliḍ ara lmut. D ṣṣeḥ, ur tɛellmeḍ ara. Ur tɛellmeḍ ara. Yettak-d Ṛebbi, yeɛni, tiwwura n lxir. Asmi ara mazal-ik, ur tettmettateḍ ara, imir ad teqqareḍ ad mmteɣ. Tagi d ak-d-nenna akka abrid iɛeddan, nenna-ak-d aẓerẓur, ama ad tdewwir tnina, ur yettraḥ wa. Lḥut, ama ad tdewwir uruka, ur yettraḥ wa. Les chauves-souris, ama ad d-ffɣen deg le tunnel, ur yettraḥ wa. Inisi yesɛa isennanen, parce que ad t-ččen wuccanen. Afekrun yesɛa iɣes, parce que ad t-ččen wuccanen. C'est une sécurité. Lbaz, ziɣenni, c'est pour ça d aɛiwen yettḥessisen. Lbaz, ziɣenni, ilaq 4 kilomètres bac ad d-iwali lqaɛa. Ad d-iwali awtul neɣ ayaziḍ neɣ azrem. Yettwali plus loin, plus près, ur isekked ara. Ur isekked ara. Alli qrib ur isekked ara, deg lebɛid illa ufrux-nni n lebḥer. Ilaq ad ikcem ar waman, ad d-yawi aḥutiw, netta ur yettazeg ara. Imperméable. D tikci Ṛebbi merra tagi. Akka. Ṛebbi subḥanahu imonti-tt, ifka-yaɣ-d Ṛebbi aɛebbuḍ. Kul ass isett. Lqahwa, d ifelfel, d aksum, d ddewwara, d ayaziḍ, d lḥut, d awtul, d wihin, d wagi, bac ad tettazzaleḍ d akečči. Ad d-rnuɣ iyuzaḍ, ad d-rnuɣ tizizwa, ad d-rnuɣ tamemt, ad d-rnuɣ snat zwayeɛ, parce que ur k-yeǧǧi ara tranquille. Lmut daɣen ifka-t-id Ṛebbi diri-t. Mi d win akk i d lɛali. D aṭayi. Acuɣer i k-qqaren akken i lmumen ad t-ineɣ Ṛebbi s cchada? Ad t-ineɣ Ṛebbi d azedgan. Bab-is axir wala baba-s. Awer ɛyun deg-neɣ widak i ɣ-ittḥibbin. Mmi-k neɣ yelli-k i k-ittḥibbin ad teɛyu deg-k. Ad ɛyun deg-k. Malek tessirid qelb-it, atan yettfuḥu-d, atan winna, argaz neɣ tameṭṭut, neɣ akka lxelq merra i d-ifka Ṛebbi s leɛqel-is. Ilaq ad yesɛu le frein à main, neɣ les ralentisseurs, neɣ les dos d'âne, neɣ aḥezzeb, ayen, yeɛni ilaq ad tḥezzibeḍ, inak yiwet tiṭ ad tsetḥi, tayeḍ ad tettagad. Ma ur tettagadeḍ ara, ad tzeddmeḍ kan, rnu-d tameṭṭut, rnu-d jjwaǧ, aweḍ ar Leɣwaṭ jweǧ, aweḍ ar Fransa, xdem ayen tebɣiḍ, ulac tilisa. Ayen tebɣiḍ, ečč ayen, bɣiɣ ara ad ččeɣ lmecwi, bɣiɣ ara ad ččeɣ le poisson, bɣiɣ, lameɛna yella wass-a, yella uzekka, yella uzekka, kra kra. Akka. Lebɣi-nneɣ daɛni, tella dderya-nneɣ, llant yessi-tneɣ, llan lǧiran, llan at taddart, tella nnqada, alors lɛali ḥezzeb. Akka. D'abord, llan lɛibad, ama twaliḍ lɛebd ixeddem ayen i d-imenna ixdem-it. Ama d jjwaǧ, ama d tissit, ama d lemnanat, ama d aḥewwes, ama d aprufuṭi, ama d ddhubat, ama d tuɣmas n lfeṭṭa. Winna qqaren-as s teqbaylit leɛmer-is. Égoïste, i yiman-is kan. Nta ruḥu. D sfayda ḥedd deg-s. Non, mačči d lfayda kan, ur ittsetḥi ḥedd. Ur ittsetḥi ḥedd. Llan lɛibad deg taddart-nneɣ. Yuɛer win ur nettsetḥi ara. Temmut-asen tmeṭṭut, ben kemmlen ussan yalmi mmuten mba ɣir tameṭṭut. Akka. I win imi qqaren kra d nnif, kra d lḥif, kra d tafenṭazit. Ini-k ur d-xeddmeɣ ara tareccaqt i warraw-iw, ur d-xeddmeɣ ara tareccaqt i yessi. Mi llan lɛibad, yallah kan. Sekfel ccerba. Salam ɛlikum. Allah yarek. Nniɣ-as f lɛid akka, kečč txedmeḍ takuzint. Uksum, yeɛni kečč tessneḍ akk amek ibeṭṭu, tessneḍ amek, d acu i yebninen, d acu i... Aha. Tagi, c'est une question un peu, yeɛni, compliquée. Qqim kan. Wala budda. Kul la partie. deg izimer neɣ deg ugenduz yesɛa isem. Acuɣer i s-qqaren le collier? Acuɣer i s-qqaren le tendron? Acuɣer i s-qqaren le flancher? Acuɣer i s-qqaren la bavette? Acuɣer i s-qqaren le faux-filet? Acuɣer i s-qqaren la nourrice? Acuɣer, wala bud kul la partie tesɛa amkan-is amek i tettewway. Ẓriɣ, nekk aya ur t-ssineɣ ara. Lɛar mada bina ad nelmed. Wala bud tidmert uyaziḍ, qqaren-as le blanc de poulet. Tidmert izimer neɣ umaɛiz, qqaren-as les flanchers. Tidmert ugenduz, qqaren-as le tendron. Tidmert uɛidiw, neɣ n tfunast, neɣ n uzger, qqaren-as le grumeau. Umbeɛd aksum n tedmert i s-izemren d tazmert. Teẓriḍ? Bien sûr, d tazmert, ça veut dire c'est les gras, il est gélatineux. Yesɛa zzit. Mačči menwala kan akka ad tečč. Tezmer ad tehlek. Meɛna bnin. Teẓriḍ? Alors ur tezmireḍ ara ad d-teskunfeḍ les côtes ad tegreḍ ad teccuyt. Neɣ aksum n teccuyt ad tt-txedmeḍ grillé. Kul la partie i D acu lɛali i useknef akkit? Aseknef, yeɛni les grillades. Grillades. Les grillades. Illa les côtes. Les côtes d'agneau. Neɣ le gigot. Tmeṣṣaḍt mi qqaren le gigot. Ma yella d taɣma ugenduz, qqaren-as la cuisse. Mbeɛd, la cuisse-nni daɛni tebḍa les parties. Tella la pièce ronde, tella la tranche grasse, tella aṭas les parties, tella la noix, aṭas les parties, kul yiwet s yisem-is. Aksum n teccuyt, qqaren-as s tṛumit, qqaren-as le sauté. Sauté, sauté, rôti, méchoui, blanquette, kan akkenni. Aksum n lmerqa merra, le meilleur d lɛali, l'épaule. L'épaule d taɣruḍt. Taɣruḍt. Umbeɛd la cuisse, lɛali, rôti. Rôti. Mecwi. Rôti. Ma d les grillés, ilaq d les côtes. Les côtes. Les entrecôtes, les filets. Akka. Les steaks, même les steaks, taɣma ur teɛdil ara. Lǧiha fi yeggan fell-as, teqqur. Lǧiha fi ur yeggan ara, lǧiha n daxel, rqaqet. Cuf. I tin imi qqaren la pièce ronde. Iwacu mi lɛali lqelyan tinna? Lqelyan, tin n daxel. Tin n berra, teqqur. Fell-as i yeggan. Aywa, tin tura, tiḥerci. Kečč lɛali taɣruḍt. Taɣruḍt. Taɣruḍt, c'est une viande. Tesɛa la gélatine, la gélatine, d lexyuḍ ccɣel n lastik, ccɣel n barrière. Mbeɛd, am ara yeww kan ad iṭerḍeq. Yettak-d lbenna, mbeɛd, ama ur tesɛiḍ ara tuɣmas, ama tesɛiḍ, qqaren-as une viande gélatineux. Ajgu uɛrur. Le collier. Winna daɣen i teccuyt kan i lɛali-t win, neɣ? Lɛali-t akka lmerqa, seksu i tɣeddiwt, i taga, i lleft, i llafaqa, i wayen yessefraḥen akk i uxxam, ncallah. Amaɛiz yesɛa lbenna, surtout deg teccuyt akkagini, c'est beaucoup d'oignons, yettḥibbi lebṣel. Mi llan imdanen, matalan, akini, nekki ihellek-iyi uɣenmi, neɣ ubeqri, neɣ i teṣḥiḥt, yeɛni, aniwa lɛali akk deg-sen? I tezmert. Lḥaǧa n tezmert ulac am umaɛiz. Akka. Parce que amaɛiz am tzizwit. Yettxeṭṭir. Yečča ṛṛbiɛ, yečča deg terga, yečča aslen, yečča anajel, yettbuji un peu de tout. Tfehmeḍ? Wamma uɣelmi aqerruy-is deg lqaɛa kan. D'abord, c'est pour ça qu'il est un peu gras. Hein? Uɣelmi yesɛa tassemt. Lxalat n taggara-yini ur tettent buzelluf, ur tettent dewwara, ur tettent tasiwin, d winat, wala bu d tawant. Tɛelmeḍ zik tetten kullec, cfiɣ la, tɛelmeḍ lproblème n tawant i yuɛren wala lproblème n laẓ. Ṭil kan tura, ad d-fkeɣ un exemple. Problème n tyawant, c'est vrai. Le problème n laẓ, zik asmi netteddu s yiɣyal, s lehwi, s iserdiyan. Ɣas ad tesɛuḍ akka un problème deg udrar, ad k-iɣli userdun neɣ weɣyul. Mais ad tqerseḍ ddayer, ad txiḍeḍ tabarda-k, ad tḍebbreḍ amrar, ssaɛa ad tripariḍ ccɣel-ik. Mais tura, amer ad txedmeḍ l'accident s ṭumubil, neɣ iman-ik axir. Ulac sslak akk. Les pompiers, la gendarmerie, contrôle technique, l'assurance, à rembourser, tazriwin, la pièce, la tôle, d lhemm ameqqran. Donc, d awal i tenniḍ akka, le problème n tyawant i tella wala Bien sûr, wala wid asma tellaẓeḍ. Laẓ yeɛni aɛeqli, ha? Yesɛa ddwa. Mačči laẓ yesmexlil. Wala wid ad teḥsiḍ iɣsan, ad teččeḍ taɛeqqayt n ččina, ɣas terka, ad tgezmeḍ nnefs-nni, ad teččeḍ. C'est-à-dire, ad teṭṭafareḍ leryuf. Les miettes. Ur tettḍeyyiɛeḍ ara. Mais ma terwiḍ, ad tettḍeqqireḍ. D tidet. Ḍeqqer lxebz, ḍeqqer les croissants, yettḍeyyiɛ lxir tura. Ḍeqqer ayennat, ur tett ara ddewwara, snulfuyen-d lehlak. Kinin, buzelluf yesɛa le gras, yekkat ara ixeddem la tension, ixeddem le cholestérol, ddewwara double gras. Snulfuyen-d lxuf, umbeɛd lxuf-nni isemxen lɣaci. Zik tetten-d kullec, s imeẓyanen, s imeqqranen. D acu i yessufuɣen lehlak? Tɛelmeḍ d acu i yessufuɣen lehlak? D acu-t? D lxedma. Ilaq ad s-ṭṭerḍiq deg tidi. Qqaren-ak win ibɣan ad yečč tament d wudi, ilaq ad icrew tidi. Ẓriɣ. Tfehmeḍ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Zik asmi xeddmen, kkaten aceqqur, neqqcen, berrzen, kerrzen, fersen, tidi-nni ad twaliḍ gar tuyat-is, d lemleḥ i d-itteffɣen. Tura d tiɣimit, ur isett ara le gras, ur isett ara la pâtisserie, ur isett ara wihin, ur isett ara wagi, neqqel akk umbeɛd d imerḍiḍen, aql-aɣ ntett les cachets kan umbeɛd, yiwet lfaḍur, yiwet uqbel, yiwet après, umbeɛd, umbeɛd lehdur deg lǧameɛ. Xedmeɣ des analyses, ur-iyi tension, ma tfukeḍ la chimio, ma tfukeḍ tihin, iqwem-awen ccɣel. Ad k-d-iniɣ, ad Rebbi nemserbaḥ. Ncallah. Ad Rebbi nesɛedda, ad Rebbi d leɛwacer amerbuḥ. Ncallah, amin. Ara d-yerren iɣriben ar yixxamen-nsen. Amin. Ad d-awin lfayda, awer nḥifen, awer ɣlin. Amin. Ayen imennan ad iḍru, ayen yuggaden ad ixḍu. Amin. Ad t-iǧɛel Rebbi am tsegnatin ad ttxiḍen tifiwa, ad t-iǧɛel Rebbi am tafat ittḍewwin timura, ad t-iǧɛel Rebbi am tsura ittlayen tiwwura, ad idewwem Rebbi tanafa lxir, ad ɣ-isemyagger Rebbi deg lɛibad iṣelḥen, imeɛnen, icebḥen, irebḥen, ad Rebbi isehlen-aneɣ akkit.